Mubango jwa gikaro na kaunti uretiri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni ejanaga utungata kiri abiashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kinya kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Twakara nthi na Mister Murega na mama, ba introduce nteto. Mama ngavana ambira, ambira chairman. No riu nari akwambiria umbita reverend. Reverend. Inya kethira Methodist batitana reverend, utira ordained. Reverend. Ntuku enarua andika ara wandika nteto ciaku. Wetikiria nteto ii ngukwira narua, iwe ukethira wi deputy governor wa Meru. Confidently. Confidently. Ndamuria, "What are you saying?" Bwa mbere, deputy governor atieja nontu it's a process. Kwina kuuma ngugine. Of course, ku resign. Kwina kuuria so many people. Na ukimenya, I love consulting. Yes. Kinya ira ya askari ndari mwana. No, ari. Ndauriria antu githoma na bampa ideas tofauti tofauti. Kuria ngeta. Ai, ndauga, "It's a nice deal." But ndamwira, "Ti thaa ii tugetikanirie nkaa deputy governor. Mwanka ndiciire kuaa deputy governor ikuuga atia." My inner me yauga, "Yes, I come for it. I'll come for it. I'll now come for the planning." Thaa ii tuka plan on how to be. Twaria mantu jamaingi, ndacoka. Ntuku iria ndamwete two, I think ndamwere 2 weeks, ndamwira, "Ka nkathwanie." Ndaciuria nkuuma ngugine. Then here I am, ndi minister, ndabanga kuuma ngugine, mbukuma kiri full time ministry ya kanisa. Here is another thing, another offer, another request. How do I go about it? Ndambiriria kuuria riu achore, nontu ndi nabo antu kinya wanasiasa, atongeria ba kanisa, my family people, kubera kwina mantu jaria ya kumbita mbukuma siasene. Riu ndari ndikwethua, ndari ndikwethua organizing secretary wa kiama kia Mudavadi kiitagwa atia? ANC. ANC. But nende nkauria ba Nairobi. Nairobi no uri chairman. Na ba Mrs Margaret Ntongai, mheshimiwa. Yes. Kabauria nata bukumbikira itine bia siasa na woni bukumenya ndi na ngugi iti gwitikiria ku engage na siasa. Of course, you're a civil servant. Ii, I'm a civil servant. Ni atia bukugweria mbukumia mantune ya siasa? Bambira ari, you need to cover for us that region. Na tuka discuss na mama Ntongai, tuka discuss na atongeria ba ANC. Tugwatilile. Kabere ndi kinya nkabugwatilila giti ri, na ntirungamaine ni podium. Mbariria agenda ya kiama gietu. Nkethirwa nkibutethagia. Nimbi nkethira ngitethagia in this party. Gwatila giti kiu, rega no tutethie, kwethira wina kio. Karau. Kwethira wina kio, nikuo gututethia. Ui mama Margaret Ntongai na Nairobi. Bambita micemanione, i caucus ya Meru County leadership ya ANC. Uni ngukira. kwapia kiri micemanio iria because ngugi ekwa iti witigiriria mbapia anywhere around the scenes cia siasa. So, umwe uria ndacere noe that kwina nteto injeru, i mama uu Margaret Ntonga yu withirite aimbira, iyu tukume siasene. Yukia giti kia ANC. Ndamwira, "Mama, kwina mantu jaria." Ambira, "Ntikwona nteto ithuki. Ita u resign. Wa resign bweta ciarema, wiye mantu jamaingi. Tukabanga kwina mantu jamaingi yomba kubwithika in this world. There are opportunities in America. So, resign." Ndauria another person, or Reverend, wa Reverend Karo. Ambira, "This is a great opportunity. Uma ngugine. Kinya ukethira utia, utimea gucoka nara utwire." Utiurira. Ndauria another lady friend of mine, muchore witwa Mama Catherine. Ena biashara ciitwa 101 Isiolo. Supermarket. Supermarket. Ambira, "Uma gitine na, uma ngugine na rwiro, wiye ukume siasene. Siasene, utiurairwa." Ndauga antu baa, na ni acore bakwa ngwitikia. Kwina bangi ndauririe. Bau ntieta mariitwa. Muntu akoona yaka giti giki unenera mono. Ambira, "Kambite ngakwira after 2 weeks." Inya o thaa ii batambira kethira mbume ngugine kana nkauma. No mbeterera beyombira. But iu uka understand muntu kaonere mbua iruo winaruo. So, nda resign ngugi. Nki resign ngugi, no process, nontu antu baa nabo nkunenkanira barua barimburia, "What exactly are you doing?" Uwe utikwonania, urionania uprogressete so well in your career. Utina any criminal issue, utina any disciplinary matter in your file. It is so clean. You are going on so well through the ranks. You are also due for another promotion. What is it? Imbi iu ii nau? Nindi, ara mama ngavana ua, ti mama ngavana, ngavana tau i Murega. Murega ua ati nandire, ibandire loan ya 400,000. Ii, ukiresign. Nkiresign. Ka twetire nontu my bosses ibarete ku release my letter, release letter. Na nontu ibabatire ku release na mama ngavana arenda barua iu ilukirue haraka uria kumbikana. Barua ilukirua. Nindi 400 yatari ya kuria. Yatari ya kuria irandu. Ari. Tia kuria loan. Tia kuria loan, loan ya 400. Ndari na loan ya milioni 5. Mama nambirite ngakugwatia kuria DG, no ti DG. Rev, resign, resign kabisa. Ende twende ku resign atakere mantu ya loan. No. Ata keep promise. Ata keep promise. Ende uu ntikulalamika nontu the bigger promise was achieved. Ima. Ya kwithira ndi deputy governor. Ii, ima. So, twendelea, ende tikwambiriria campaign. Kukuma siasene na kiongo na mauru na swing. Twambiriria witia kura. Twambiriria ku engage system. Woni nende ku engage system cia iria mbichie, networks iria mbichie. Na muno muno networks iria mbichie ni cia kanisa. networks iria mbichi ni ikundi biria mzee arita ngugi nabio akuru ba Njuri Ncheke. Networks iria mbichi ni cia security officers na disciplined officers, nkabera, nende woni I'm one of you. Please vote for us. Vote for us. Nkeya Mutindwa, police stations, na family ciao. Nkabera, nende you people, you'll be having one of you in a very serious position ya county government leadership. So vote for this candidature. Vote for Mama Governor. By the virtue that you're voting her, bukethira bwina umwe wenu kiri thirikari, na nkabutethia muno. Akuru ba Njuri Ncheke nkabera, babui bukumenya Ntwethingia nuu kiri governance. I mukuru twaiji muno. I mukuru bwaiji, na i mukuru busavire. Bwina opportunity ya kuua thank you to Mzee Ntwethingia posthumously. Yes. Neetire, but buria bwamubwithirie ari mwoyo na inya ntuku ewe kuthikwa, ibwani. Endi kwina another opportunity ya kumwira thank you nontu bwa service ira aejanite kiri community. Vote for me, vote for this pair, nikenda bucokia Mzee Ntwethingia utongeriene, na bwibacue kinya bwi buri akuru ba Njuri, bwi thirikarine ii gukirukira mutana wenu ugwitwa Mutuma Ntwethingia. Mantu jaria Mzee Ntwethingia enda thirikari ibwithirie akuru ba Njuri, bukethira bwina direct link ya umwe wenu in the government, na tukabwithia mantu jau nontu ntimenya uuni kwita kuraya na akuru ba Njuri. Inao mbumite kiri akuru bau ba Njuri. Maandili jaria ndi najo jaumite kiri akuru bau ba Njuri. Kuria na kunyua kuumite kiri ngugi iu akuru ba Njuri baitaa. Na kinya kithomo. So, na akuru ba convinced, nontu ndeta kiri vikao biao, kiri atongeria bao ba county level, ba Mzee Kathera, ba Mzee Washington Muthamia, ba Mzee Murangiri. Na ba convinced bauga nendi, mwana wetu ekuo. Networks ingi iria ndari nacio ni e kanisa. Kanisa cietu cia Methodist, bwa mbere itutirimana micemanio ya ministers. Every corner ya this county yina minister wa Methodist. Ima. Every corner. Yes. And so, riria twatirimana kikao, kethira ni Kaaga MCK, kana ni Kenya Methodist University, kinya kethira ntikuo, ibakumenya one of us is there. Kiri political space. Yes. Na witia position in the political arena. We must support one of us. Na vikaone ya biu nabio kwatwika ndina a lot of acceptance. Ndina a lot of favor. Kanisa ni ikuibua kinya twina kanya ga ku claim the glory ira twithirite tukiarira ciana nja ya government, ka tukume tumiclaimire twi nau ndene. Twi nau ndene. Tutithuura kuura nthingo cia kanisa tukiuga Mwathani twatongeria babea. Ka twite kinya twi twatongeria bau bega twithirite tukiromba Murungu atwe. Na kanisa yetu e support muno. Botonya. Of course, makanisa yaibua twina minister, minister wa kanisa, Methodist. Na kanisa serious. I minister uti ciitite minister. Ukumite through a very, very vigorous process. Kenda wa, so utika guciita. Kaeti na kakurukirite a process. Wachungaji kwatwika nende bakuibua we are represented. Because that is what I was telling them, and even now, that is what I am. Nura nteto ciachenjirie, ntaumba kubwithia uria tubatire kubwithia. Nontu my dream eri ni utongeria bura antu bara baichie Murungu, ntiuga Akristo. Nontu all other religions bakenda kwona utongeria bubwea. Sure. All the people bara bari ndene ya Meru bakienda kwona utongeria bwi development oriented. Uuni ndabera ndi deputy governor, au nio ndi. Ni bendaa kwona utongeria bwi all inclusive. Ndi deputy governor, ndabera au nio ndi. After all, I've been managing nteto cia government in the mainstream government ya national government in the department ya prisons. I've been managing issues cia welfare ya abungwa na staff. But all the stations that I've gone through in my responsibility na capacity ya rank iu ndari nayo ya kumenyera welfare ya both inmates na kinya staff and the knowledge, the experience ira ndi nio ya kuengage rutere rwa kanisa. Indaichie woni, uti nteto ikarema. Gitumi itirema, indaichie kwina gintu gitawa consultation. Uti muntu umba kuchiania na uume bwawe wengwa. Utiumba. But antu ara ukwa limited akiri eku igakinya, you consult Karimi, yes, you consult another person, you consult another expert in his or her area. Yes. Then Meru County, ndene nontu tukumite mama ngavana ari bishop, na ndi minister, mantu jaria jonthe tutwire kuthetera, kayetite kuthira. That was my dream. Kiuria giakwa DG, tukumenya DG ukura kwawe mwanka au, kaita karia uti siasa ni mbi wendete ubwithia? During your free time, away from office, away from politics, away from the church. On during my free time, mbendete kutega nature. Na gutega nature, mbita mundene. Uni no ntinde gutega nguku Watuka. ntuku yonthe. Come on. Yes. No ntinde gutega imera ntuku yonthe. No ntinde ku interact na nature in the farm setup. Nkoona mpempe mwanka nkolelia, nkoona yaka inya tu mpempe, nkoona inya yaka mbumba kuthima ni ikurite igaki. Okay? Na you know that nature, ntinoga ikukara either kiri ng'ombe, ntinoga igukara kiri nguku, ntinoga igukara kiri urimi. Ntinoga. Buru. Ari. Bungi mbua neo mbua ndauma nau nkathikira gospel music. Of course, kuthoma Bible, kuthoma inspiration and motivational books. Yep, that is Isaac for you. That is Reverend Ntwethingia for you. Akire wendete, your favorite meal? My favorite meal ni mukimo. Mukimo jwina nyoni, jwa ikwachi, na marigu kirio kia kiganda. Ikimenwe. Ikimenwe. Waumba gwikia mpempe impolo ikia. The better. Ende iti lazima. Uni ukarua irio biu, Every day. Calendar to calendar. Every day. No ndie breakfast. Ai. Yes. No ndie lunch na dinner. Na ntinoga. Yes. Favorite song, na no mwanka utwinire kanini. Favorite songs, I love our local musicians. Both the gospel na kinya educative songs ya cia ba Brother Kamano. Mbenda ndwimbo iu traditional sana, sana. Ya Kamano na preservete culture yetu muno. Yes, he has. Nontu ndwimbo ira ndaibachua ekuru ba betu ba Kimiru muno from Nyambene, bakina betite kuria mbura. Rira kwethaira kwarite. Icio Kamano ethaire enacio in his bank ya ndwimbo cietu cia Kimiru. Imbendete generally gospel music, na muno muno ndwimbo cia hymn books cietu cia ki Methodist. Ndwimbo iu nacio nkambiriria kuithikira. They refresh me, they empower me, they speak to me, they replenish me, and they rejuvenate my heart. Imbi utwinire rwa rindi kwanza lazima wimbe. Twinire kamwe. Kalwimbo? Mea ndaigua nyo wetwa chairman wari kwa, you are everything in church. Ii, choir master, kinyo thaa ii. Currently, mbithaira ndi kanisene ya MCK All Saints Kinoru. Ndi attached minister. Nontu ntimea kwithira ndi full time. Ii. Ndi kinya mumemba wa choir. Again, nura mbua commitment itimbitikiria mbithira ndi kuo all the time. All the time. But I love singing. Twinire kamwe. And singing for the Lord. Nandi narua atukaina ruuria i mauku yenu ya Kimiru. Ya ndwimbo cia kwinira Mwathani. Twina rwimbo number 3. Turungame kana ga tukaina tukarita? Ari kanini tu uria wau. Rwimbo number 3 kiri mauku yetu ya Kimiru ruriuga, "Oh, worship the King." Munene wa bonthe na kathagwe kunthe, ni untu bwa inya na wendani bwawe. Atumenyagira ari rurigene ruria ruri nkanya rwa mwago no kumio. Inkwona ko kwenda inya kwaria na era wekaira Murega ni kwija. Ko kwenda kwaria. Ni kwenda kwaria na nthiomi. Nkwona gatena karia igakwija. Ariu ti tena. Iu yetagwa baritone. It's the normal tone. Aria nkwikwira gasauti kau gakwija kau waringaga backup then. Backup indaringaira Murega sana. Na sauti yakwa kiri kwaya ni bass. Yep. My last question kiri gwe DG. Yeah. Urithi o Makena, wi deputy governor, wi choir, wi kumanage mantu ja jonthe. How do you manage? How do I manage? Nteto ii menya uticio bwa mbere o gusukuma kubwithia. Kwa ithe o Makena, uti utumira any energy. Uti utumira any force kwa ithe o Makena. It's automatic. It's natural. It's natural. Kwithira wi kwayene, tiko wisukuma kwina. Kwithira wi minister i mwito. Kwithira wi deputy governor ni obligation na responsibility. Okay? Na kwithira wendete nature in life, you know, this is day to day life. No umwe na ukamburia, "Ni atia uturaa?" Ka nturaa uturo. So this is what I love, this is what I am, and I think and praying to God, this is what I will continue being. Igita riria Mwathani agampa in this life. So it's a matter of kumenya ni mbi wendete, ni mbi iku inspire, ni mbi iku motivate, kenda u focus kiri nteto iu. Imbi iku inspire antu bangi bara be nyuma eku, ukabwithia yau muno, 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 kenda babaingi bathiata na bathiata njira utibata as a role model. So that is your deputy governor. That's how you manage. Parting shot kiri Amiru na mashabiki jaku, of course, musiasa athingati bawe na kinya rutere ruru rungi, nontu tukwona bado thaa ii peace itironeka ndene ya kaunti ya Meru. Kiri Amiru, maybe tukirikia, wenda kubera atia? Bora nkienda kwira Amiru ni ati tukan despair yet. It is not over. Ngai atirathirania natwi. Na atika twi guntu kuraya kuria Murungu atimenya kuchenjia. Na guchenjia mantu ja Meru jakara bwega. Despite the challenges iria ciikuo, despite ndwaa iria ciikuo, despite kwaga thiri kuria twi naku, just like I said, last year tukithiragia mwaka, kwina wirigiro bwa mantu jamega jakarika Meru. Kwina wirigiro bwa ku restore uritaniria ngugi bwa atongeria ba Meru. Kwina wirigiro bwa maendeleo yethira yakarika Meru. Na kwina wirigiro bwa ngwataniro inene yethira yi Meru. Mburie atongeria tukaa selfish, tukaa antu ba kucienda. Itwende muno muno mwananchi uria utwere kura. Tumenye whatever we do, tutina welfare ya mwananchi at heart. Ka twakayirie muntu uria utwere kura, itubatire ku go back to the drawing board, tuciurie ni atia twerite mwananchi. Ya uni na mama ngavana twerite mwananchi ni heaven tubareterete on earth. Yes. Heaven iu ntikwona yake ikinyite on earth. Twikara yaka twi hell on earth. Yes. So, itubatire kuchange that situation. Mwananchi o Meru, kana antu ba Meru batwire bena dignity inene. Iturite county yetu nau tumisukumite igeta. Kiri hali ya kwithira twi aibune, kiri haline ya kwithira twi na tukiagairwa kinya respect, ii, mwanka tukeerwa ni antu bena nthu in the national arena. Ii. Na Ameru bati nthu. Ameru ni antu sober. Very sober. Ameru ni antu hardworking. Ameru ni antu focused. Ameru ni antu loving. They are so hospitable, so welcoming. Yes. So kwithira Meru tu slidete gradually kiri levels iu tukwenda ku sink, ntikwona yaka tubatire gwitikiria. Sure. Kwina eminent and great leaders ba Meru, akuru na ekuru. Ii. Ibakiri muno, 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 na nteto ici ikarika. Akuru ba Njuri Ncheke ibakiri na nteto ici ikarika. Ndiriuria ka antu ba siasa tumba kwithira tugurite Meru na tumita na bangi akuru ya bau, bau bautumika inya kureta peace in the entire nation, bakiri kutuika nende Meru ni iragwatirwe ni wanasiasa, ekunjwa, na twinthe twikuo, ka twitite gutewa kiri mutaro mbua tutikorokira. We hope God will restore the dignity, ii, na peace iu tukwenda twinthe. Yeah. Thank you so much, Bwana DG, nontu bwa finding time. Asante. At least I've fulfilled what I googled, all that. Thank you so much. Ningwitikia kinya mutegeri wetu wa Gikaro na County ukwithirwa ukiigua ruru ni rugendo na uturo bwa Deputy Governor oku ndene aja county ya Meru noe Reverend Isaac Mutuma Ntwethinke. Jukari mubango jwa Gikaro na County, ninje nabo kongera na kana bagutaura, ethirwe na kagita gakega. Mubango jwa Gikaro na County ukuretini ni Yetu Sacco. Turi na agent betu baria bari guntu mwanya mwanya. Wenda kumenya mantu nkuruki, ringa thimu namba 0724114444. Yetu Sacco, your success, our pride.